Ngengazange emhlabeni ngengenaba abazali ngengenani ikhaya ngenalo ikhaya ngengezange emhlabeni ngengenalo ikhaya ndixantinga uyakhathala ngam wena uyakhathala ngam wena walile ngaya wena walile ngam wena uyakhathala ngami uyakhathala ngami wena somandla uyakhathala ngami wena bawo Sangu
walile. Oh, yeah. Xa into ingaplanelanga wena emhlabeni, they can plan all they want and plot all sort of evil things ngobomi bakho. But when you know deep inside of you, when you can be able to see the vision clearly in your mind, uthi mna inye mina, I'm gonna own businesses. Yeah. I'm gonna own properties. If you have that in your mind, the second step you must have is belief. The third step is you acting upon that you have planned in your mind. Mna ke ndabona day one obobomi enduphilayo, having you guys in this place, sharing inhliziyo yami, how I live. What we're doing right now, thina kwesi stage, we are breaking bread. Into ephilisa mna ndiyalisharela ndithi, guys, this is LZK, this is what I eat, this is how I live. If isonga sami sikufisa kamandi, come to me and ask, but ingredient ethile ithini, because I live ngale nto iyandiphilisa le ngoma. So yeah, ndixa ncinga.